Et le chat va déglinguer l'écran. Dans la moindre pitié. ここはハルモニアの果樹園。ミグミーたちが調和の実を育てている。ゼフト族が闊歩するゼフトハイツ、アウィシー族がさえずるアウィシーウッズ、アルクタン族がうなるアルクタンバレー、ペスカ族ご自慢のペスカスプリング、メリョたちはユナイテッドタウンの山の手で暮らし、下町は種族の垣根を越えて交流する調和の象徴だ。デミゴット、彼らはこの調和の世界をノイズから守ってくれる。ゾディアックパワーで心と体を強化して調和を生み出すノイズどもと戦うのだ。選ばれし者デミゴットの任期は3年間。3年の戦いの日々を過ごすと彼らは姿を消す。多くの親は子供たちにこう教える。彼らは天に昇りお星様になるんだよ。もちろん子供たちは真実を知っている。ゾディアックパワーを使うその代償は命。彼らは調和の歴史に名を刻み défoncer l'écran. 家族に莫大な報酬を残し、3年分の感謝と賞賛で心を満たして死ぬ。 Je pense que s'il a sorti une griffe, l'écran est mort. 私たちはだから、
デミゴットに選ばれることを恐れながら大人になる。あ、ウラン、足元に気をつけてください。装備の点検中なんです。エコよ、そこは通路だろ。気をつけるのはお前の方だ。本当はそこで作業したいけど、お年寄りが場所を独占しているんです。わしのことかな。おい、生臭いペスか。そういう時はな、どいてくださいって言えばいいんだ。言ったらどいてくれますか。どかんぞ。Quel enfer。その性格、早死にしますから。死ぬ時は一緒だ、相棒よ。ああ、やだやだ、僕は運命を呪います。たく、お前さんも神器臭い顔してるな。そう、私は毎日楽しんでるよ。仲間が仲良くしてくれればもっと楽しいけど。わかったか、小僧。Ça va, il les écrase en vrai. J'ai pas l'impression qu'il sort les griffes. L gauche pour vous déplacer, B pour sauter. もアルパジョが騒がしいけど、あと3ヶ月の辛抱許してあげてね。Des trucs qui volent derrière là。Ok. On va partir d'ici en vrai. 今日から任期の最終章よ。あと3ヶ月。最後まで頑張ろう。3年前の僕とは違いますよ。あれ、また一人の時間？最近増えてない？よくないと思うな。Pas moyen de régler le... la résolution là. J'ai l'impression que c'est pas fluide, bizarre. L'harmonie parlée aux autres demi-dieux, 4 sur 7. C'est des demi-dieux carrément. また一人の時間？
3年前の僕と。ダグマがまたわしを。リーダーは大変だ。強化。Maman qu'un. Kaju. Kaju. Noise. Kaju. Noise. Kaju 園にノイズ出現だね。了解。伝令お疲れ様。第333期デミゴット。Kaju 園へ出撃。現地で集合しよう。ノイズミ。毎日毎日飽きないな。きっとあなたが好きなのね。ふん、ノイズ頭め。わしには愛しのアラシアがいることをまだ覚えんのか。Les outils de jardinage. Connaissance avec ceux que vous croisez pour discuter avec un personnage, appuyez sur A. On transporte dans différents quartiers d'Harmonia. Berger de l'Harmonie. Megumi, Noise est où? Aji. Wenwen. Aji. Wenwen. 了解. ここで待ってて. いたぜ.Ah oui, le combat au tour par tour. Garde, concentration, compétence, attaque. Le chat, c'est mort.
ないけど、もう少し見て回りますか？街にノイズが出たってありえないだろ。聞き違いじゃないのか？とにかくペスカスプリングへ行きましょう。これはただごとではありません。Là, la source des Pesca.街の中にノイズが入り込むなんて異常事態だから、慎重に行こう。急いでください。一緒よくらっしゃい。Lors des combats, vous pouvez dépenser des points de concentration PC pour améliorer l'efficacité d'une action. Les PC sont partagés entre tous les membres. Bon, d'accord. On gagne davantage en utilisant la commande concentration. La commande concentration octroie des PC temporaires qui explosent au bout d'un tour.Vulnérabilité. D'accord, je reçois 2 PC. Résistance, elle perd 1 PC. Invalidation, on perd 2 PC. Let's go.Ah, c'est ça. D'accord. Ikazo. Ikazo.
faire trembler l'écran, bordel. Minouche. Non, c'est parce qu'il y a des... elle a des plumes. Il l'a pris pour un pigeon, bordel. ご苦労様。今のは何だ。話さなかったかな。私の家は恵み使いなの。母が亡くなって今は兄が経営している。俺が言いたいのは、恵なんてどうでもいいからさっさと仕事をしようだよね。くちばしを挟むな。仲良くしようよ。あと3ヶ月でみんな死んじゃうんだから。ダグマ、私が悪かった。さあ行こう。Mis de l'autre côté, observateur. La scène que j'ai un fond. Non.
Un fond d'écran. Ending. Et de son. Quand vous croisez un monstre en dehors des villes, vous pouvez utiliser X pour l'attaquer avant de combattre et augmenter vos chances de prendre l'initiative. D'accord. Oui, c'est avec B. Pas fait exprès. Une tête de miskin, bordel. Félicitations, vous avez acquis le pouvoir de l'anneau zodiacal. Ah, c'est ça?
Oh, c'est sérieux là ce que je prends là? Compétence, feu. Ok, insensible aux attaques physiques en vrai. Marche pas, quoi. Et là, il y a un rat sur l'écran, le chat bouge pas. J'aime bien les trucs volants, lui. Le bordel qui vole. Il y a un ordre. Ah,
Aussitôt tourmenté qui gronde de colère, l'homme poisson arrive. Ils de leurs éclats son peuple vers la terre mère de notre roi. Un poisson, donc c'est lui là. Terre mère et après roi. Ça. Être un nulos. Moi j'ai pas été assez rapide, d'accord. Assez en vrai.
fait un marché là. Non ? Poisson, terre, mer, roi. Poisson. Attends, il y en avait un là aussi. Poisson. Océan. Ah ouais, putain. Aveugle man. Donc océan. Homme poisson. C'est obtenu.
Mission accomplie. No taoui. ノイズクラン。行くぞ。お任せ。任せ。お任せ。何があるかな。やった。さすがデミゴット、エコ大活躍じゃないか。そりゃ地元だからね、張り切っちゃいますよ。残りの任期もこの調子でね。
あなたはペスカ族の誇りよ。ありがとう。頑張ります。エコ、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 エコ。エコ、どうしたの？気になることがあります。話があるので一度ドレッシングルームに帰りましょう。町でノイズを倒すと感謝されるとは。町の戦いも悪くない。あなたの町でお願いします。Du conseil. エコ、気になることがあるって言ってたよね。君な、君な、君な。僕たちが町で倒したノイズなんですけど、あいつらペスカ族の故郷のベティラにしかいないはずなんです。それがこのハルモニアに現れるなんて、一体どういうことなんだろう。一体どういうことなんだろう。そんな悠長なことを言っている場合ではないと思いますよ。私は魔法だけではなくて調和の歴史にも興味があるの。だからたくさんの文献を読んだわ。それによると、世界が調和の身で安定してからは町にノイズが現れた記録はないのよ。ってことは、これは歴史的大事件？そんなことが私たちの最終章に起こるなんて、はあ、ついていないわ。ウラン、どうします？こういう大きな決断はユノの役目だ。俺が相談に行く。クイズ。僕も行きます。アレックは何かといえばユノ、ユノ、ユノ。それでアレックが気分よく戦えるならいいんじゃない？うんじゃ、アレック待ちだな。ならばウランよ。
麗しの女神が我々の運命を決めるまで J スターで勝負せんか。お誘いありがとう。でも遠慮しておくね。わしらが知り合ってから33ヶ月、お前さんは一度も勝負に応じたことがない。よっぽど弱いからだと思っていたが、そうか、ルールを覚えていないんだろ。ミグミどもと一緒に育ったんじゃ仕方がない。ははは、悪かったな。家業をバカにされて黙っているわけにはいかない。さあ勝負しようよ。Le Jetstar se joue des jetons sur une grille de 7 hexagones. Chaque joueur sélectionne 5 jetons pour la partie. Putain, je m'en bats les couilles, bordel. J'ai envie de jouer à un jeu de cartes. をかかせるつもりはないの。でも勝負の世界は厳しいよね。もう一回、もう一回だ。何してるんですか。ペス家族の里にノイズが現れたんですよ。歴史的大事件なんですよ。それなのにあなたたちはのんきに勝った負けたと大騒ぎ。僕の気持ち察してください。ほら、ユノが待ってます。アルカディウムに行きましょう。ほれ、à Yuno à l'Arcadium. Alec, こっちでしょ。忠実なる調和のしもべ、デミゴットたちよ。アレックとエコから報告を受けました。問題は2つ。1つはハルモニアの中にノイズが入り込んだこと。2つ目はそのノイズがベティラ特有のその土地にしかいないはずのノイズだったこと。どちらも原因を突き止めねばなりません。あなたたちはベティラへ行きなさい。何か特別なことが起こっていないか現地を調べるのです。はい、仰せの通りに。ノイズがハルモニアに入り込んだ、その侵入経路は私が調査します。来なさい。第333期、デミゴットたちよ。この前例なき事態の原因究明と解決を急ぎましょう。ベティラは遥かなる辺境の地、このヘベリオンを使いなさい。名前はフェドラと言います。故郷は久しぶりでしょう。良きガイドとして皆を頼みますよ。はい、ユノ様、お任せください。俺も辺境から来たんで、都会育ちのウランをサポートしますよ。そうそう、
このオルカナンの各地には12の調停者ゆかりの神殿があります。足を運ぶ機会があれば一番奥の祭壇まで行くと良いでしょう。調停者がデミゴットに残した贈り物が安置されているはずです。それはエンブレムと呼ばれるもので、きっとあなたたちの役に立つでしょう。そんないいものを今まで隠していたのかな。隠していたわけではありません。でもありません。これまでありません。エンブレムの力が必要になることなどありませんでしたからね。昭和の戦士デミゴットとしてこの美しき水の都を出発する。皆の者、この勇者の名前を鱗に刻もうぞ。エコかっこいい。頼んだぞ。ルスは任せてね。みんなで応援するからね。エコよ、我々ペスカの代表としてしっかりと任期を務め上げるのだぞ。はい、王様。3年間頑張ります。あなたは私の誇りです。私もしっかり身を食べて祈りを捧げますからね。ありがとうございます。行きます。じゃあハルモニアまでよろしく。エコ、待って。マリン。ねえ、どうかな。休暇はあるらしいけどね。それじゃあまた一緒に川を遡ろう。うん、約束だからね。うん、約束する。街だな。違いますよ、破壊されてるんです。きっとノイズの仕業です。待って。気持ちはわかるけど一緒に行動しよう。これはただ事じゃない。みんなどこだろう。まさか死んじゃったなんてことはないよね。どうしてこんなことに。ノイズは果実を食い散らすし、住民を襲って調和を乱す。でも家を壊したりはしない。奴らは家の大切さを知らないから。つまり町は何か別の理由で襲われた。
ペスカに恨みを持つ何者かの仕業か。恨むほどペスカのことを気にするやつなんているか。あちこちびしょびしょに濡らされたり鱗をばらまかれたら恨むかも。みんなずいぶん僕たちを下に見てるんですね。見たところ死骸がない。食われたのでなければ住民はどこかに避難しているはずだ。これだけの被害だもの、必ず目撃者がいるはず。そうですね。うん、目撃者を探しましょう。よかったな。おお、エコではないか。そしてデミゴットたちよ。ベティラの危機を知って駆けつけてくれたのだな。いえ、ペスカの王よ。私は第333期デミゴット代表のウランです。調和の女神ユノの命を受けて我々はここに来ました。この町で一体何が起こったのですか。うん、少々待たれよ。同胞たちよ、後のことはデミゴットに任せて町の復興に力を尽くすのだ。同胞たちよ、こんなことでペスカ族はくじけたりはしません。私は信じていますよ。ベティラの復興だ。ベティラの復興だ。ずっとずっと美しく調和に満ちた町を作りましょう。王様、ça fait un peu jeu mobile quand même, non?破壊された町は見たのだな。はい。突如として巨大なノイズが現れて無慈悲に町を破壊してしまったのだ。我々水の生き物が陸に町を作るのはどれほど大変なことか。王様、そのノイズは僕たちが必ず倒します。何か問題があるのですか。実はな、町を破壊した巨大なノイズはあろうことか神殿の聖獣アヌーンと同じ姿をしていたのだ。え、神殿の聖獣は調和を守るのがその役目。太古の混乱の世に調和をもたらした調停者たち、その調停者たちが調和の守護神として残した聖獣アヌーンが町を襲ったのだ。王よ、身に覚えはないのかな。あるものか。ペスカ族ほど調和を愛する種族はいない。私たちが調和を捨てたらあっという間に他の種族に食べられてしまうでしょう。その聖獣の像はどこに。魚座神殿にあります。神殿の場所は湿地帯の果て。湿地帯を越えて魚座神殿へ行こう。聖獣の像を確認しておきたい。頼むぞデミゴットたちよ、もし我々に落ち度があるのならぜひとも教えてほしい。
Entrer dans quoi? Ah, entrer dans la guilde. Trouver le temple des poissons dans les marais. Dans le menu des paramètres, vous pouvez personnaliser la difficulté du jeu. Vous pouvez accéder à la carte du donjon en appuyant sur Y. Ah yes. Téléporteur. Je vous chef de rang. Sensible au feu. J'ai l'impression que les animations ne sont pas fluides, ah, c'est bizarre. On taille. Taille de rien. What? Il m'a liché des HP. Au calme.
Ibloquable, non? Carte, utiliser left stick pour déplacer sur la carte dans le canon, puis sur A, destination possible. D'accord. Robe de Meru. Ouais, c'est où le stuff, l'équipement? Il faut que je fasse les soldats à l'arbalète là. エコの言う通りだったな。この湿地帯で倒したノイズはハルモニアに現れたのと同じだ。もしかして信じてなかった？エコは子供だし、ペスカだし。シッ。
僕はこの2年と9ヶ月で大きく成長しました。みんなと一緒に戦って力も知恵もつけた。それなのにみんなはずっと第一印象を引きずって僕を子供扱いしてバカにして。でも仕方ありませんね。歳を取ると鈍感になるせいで変化になかなか気づけないと聞いたことがあります。あら、反論の余地がないわね。私はそんな歳じゃないわ。もうやめて。仲良くしてとは言わない。でもいちいちいがみ合うのはやめて。行くぞ。Débloquer avec elle.神殿は遠いな。古来、神殿ってそういうものですよね。はい。みんな、よろしく。D'accord, donc je peux pas passer là-bas.
的です。さあ行くよ。タン、どういうこと？Il m'a mis un dot. なんだろうね。Ça ne permet pas de récupérer de la mana en vrai. Semble des poissons. Mais t'es que ça. Arriga, Uoza Shinden no Seiju, Anun desu.恐ろしい顔をしていやがる。聖獣は調停者のために私たちを監視しているのよ。12人の調停者がそれぞれ1体の聖獣を置いていった。邪悪なる者が現れると象が動き出すと言われているわね。我が博識な妻よ、邪悪なる者とは何じゃ？もちろん調和を乱すもの。つまりペスカどものことか？失礼な。でもペスカの町が襲われたのは事実。客観的に見て状況は不利だな。いいでしょう、僕がペスカの潔白を証明しますから。その時は謝ってくださいよ。Élément physique, eau, feu, terre, vent. Glace, foot, ténèbres, lumière. Régénération, HP augmenté. MP augmenté, courage, esprit.
この像が動き出したの？そんなことってあるのかな？Un boss. どういうこと？私たち邪悪？油断大敵です。Comment je peux redonner de la mana ? Mettre de la foudre. What? Ah ouais, d'accord, on est confus quoi. Putain. Ah, c'est pas ce que je voulais faire.
Putain. Ah, c'est abusé sa mine là. Abusax. Bon. C'est l'heure de poser. Je reprendrai ce soir au calme. Épisode Terminares.